Чӑваш Енре ҫулсене юсамалли тапхӑр вӗҫленет. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине кашни эрнерех транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Владимир Осипов тӗрӗслесе тӑрать. Хальхинче унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Канаш хулинчи Красноармейски урамӗпе машинсем ҫӑмӑллӑн, пӗр чӑрмавсӑр иртсе ҫӳреҫҫӗ. Кӑҫал кунти кивӗ асфальта ҫӗннипе улӑштарнӑ. Халӗ икӗ ҫухрӑм та 900 метр ҫула шурӑ йӗрпе сӑрласси кӑна юлнӑ. Чукун ҫул урамӗнче вара ир пуҫласа каҫчен ӗҫ вӗрет. Кунта виҫӗ ҫухрӑм тӑршшӗ лаптӑка ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ҫул юхӑнса кайни халӑха тарӑхтарнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи чӑрмав вӗсемшӗн савӑнӑҫ анчах. Халӗ кунта ӗҫлекенсем ҫулӑн кивӗ сийне касса кӑларса 5 сантиметр хулӑнӑш ҫӗнӗ асфальт хураҫҫӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлес, стройконтроль питӗ ҫирӗп тытса пырать подрядчиксене. Ӗҫне туса ӗлкӗреҫҫӗ вӑхӑтрах тесе шутлап. Кӑҫалхи объемсене туса пӗтереҫҫӗ А тепӗр, тепӗр ҫула улица Железнодорожный, улица Зеленый, Кооперативный урамӗ, Фрунзе урамӗ, 30 лет Победы Пушкина, автодорога Аниш и Янис шоссе. Тата э, паян виҫҫе тухрӑмӑр тоже, 2 километр ҫур Канашки урамӗ. Чылай ҫӗрте юсав МОВ-иккӗ ҫӗнӗ трасса тунипе ҫыхӑннӑ. Пӑрачкав районӗнче, сӑмахран, Кожевенное тата Гарт ялӗсене ҫыхӑнтаракан ҫула ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав ултӑ ҫухрӑм ҫинче туса ирттермелле. Елчӗк районӗнче вара ҫулла Комсомольские Тутарстанри Пӑвапа ҫыхӑнтаракан ҫулӑн тӑхӑр ытла ҫухрӑмне ҫӗнетнӗ, ултӑ чарӑну вырӑнне юсанӑ. Машинсем кунтан халь шӑхӑрса иртеҫҫӗ, водительсем те кӑмӑллӑ. Малтан мӗнлеччӗ, халь мӗнле иртсе ҫӳретӗр? Халь лайӑх ӗнтӗ. Лайӑх ӗнтӗ, шоферне мана хам калам-ха, шутсӑр лайӑх. Тата юсасан тата лайӑх та ведь. Шутсӑр лайӑх, пурманаса ҫӳрет тетте, шутсӑр лайӑх сиктерет. Эпа Юрий тӑван ӗҫлеттӗм вара, Юрий сиктерен теттӗм. Юрий кам тутӑрна тетчӗ, мӗнле лайӑх кунта, халь шутсӑр лайӑх. Халь лайӑх. Газ лайӑх, шутсӑр лайӑх. Тавтапуҫах ӗҫлекенсене те ӗнтӗ пурне те, кам ӗҫленӗ ҫавсем пурне те. Тавтапуҫ. Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем, пахалӑхлӑ ҫулсем тӑвасси программа ӗҫлени ҫакӑн пек хальхи вӑхӑтра ҫулсене питӗ капиталлӑ ремонт тума май парать. Ҫавӑнпа та эпир те ҫак программӑна лекнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Район тӑхрӑм ҫул тултарнӑ ҫӗре питӗ пысӑк парне пулчӗ тесе каласшӑн. Проект хакӗ 265 миллион тенкӗ. Халӗ ҫӗнӗ асфальт ҫинче ҫул-йӗрӗсене палӑртмалли кӑна юлнӑ. Ҫитес ҫул вара ҫак ҫулӑн ытти пайне юсасса шанаҫҫӗ Елчӗксем. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Ялсене аталантармалли комплекслӑ программа пулӑшнипе кунти Ленин урамне ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ҫул пирки Шӑнкӑртам ял халӑхӗ кашни тӗл пулмассерен ҫӗклетчӗ. Шӑнкӑртамӑн аслӑ урамӗсенчен пӗри и пӗтӗм Шӑнкӑртам урамӗсене ҫыхӑнтаракан урам. Чӑннипех те ӗҫ ишӗлсе пӗтнӗччӗ, типе начар вырӑнччӗ. Ку проекчӗсене тума Шӑнкӑртам предпринимательсем нумай пулӑшрӗҫ. Юлашкинчен халӗ каллех ҫеҫ килсе кайнӑ хыҫҫӑн, ҫак ыйтӑва эпир ун умӗнче ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫав пулӑшнипе чӑннипех те хускалчӗ ҫак вырӑнтан. Ялти икӗ ҫухрӑм ҫурӑ тӑршшӗне тӑсӑлакан тӗп урама, палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул хута ямалла. Анчах та ӗҫлекенсем плана кӑҫалах пурнӑҫлас тӗллевлӗ. Ҫӗнӗ асфальтпа пӗрлех ҫул айккисемпе халиччен кунта нихҫан пулман тротуар тӑваҫҫӗ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре кӑҫал 118 ҫухрӑм ҫул ҫӗнетмелле. Тӑхӑрвунулттӑшӗнче ӗҫсем вӗҫленнӗ те. Ыттине хӗле кӗриччен туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.